Ade, sal bang·ako chakemna sana a·bachengtokan, dokde skorangba, be·enrangba ding·baade. Knalon examchim. Sena man·a man·jawama. Fail ong·ode, bilsisa, bilsisa, jama chakna. Sko chakna. Aro da·orang skoba sa·deba, be·enba ding·a. Angni pena ka·atenga iakon. Ia maikoba sample ong·a, ia ong·a. Hello? Hello? Dakpil da·ode angade maiba sko sa·dikenga, skorangba dakpil jrienga, be·enba dakpil ding·e, na·a maikoba sample ong·a namgnokse. Knala an·chingde exam, sena man·a man·jawama angade dakpil. Amjaenga knala, na·a nama ong·ode namachim, dakoba namjaode aro sena man·jawa knalade. Da·o nangni agan ita nikatade manderangni aganpana ong·e hone, manderangni da·oro sana kwan. Uko na·aba ukon suspect ka·enga dakoba ma·sijaro namide. Da·ota uko sabe bina nangachim ong·ode saksan quarantine ka·na nanggnok. Nokoba dongna man·jawaha. Na·de da·on check ka·e nibo ta·rak ta·rak manderangni da·o sako aganpana ong·e hone na·de. Gimikan da·ode indake saenga, ta·rak ta·rak check ka·e nibo. Amde akode. Amde donggnok, ta·rak ta·rak check ka·e nibo dakode. Ayo, kamba bang·pet, kamko amchakja. Jam-bolrangkoba tarina dakchakja. Bi·sa, bi·sarangba jambol ong·o tarina aitikode. Kami pagipako, pagipako nisenga. Bi·sarangba jambol kam ka·na man·amre. Jambol ong·mangko. Has anga da·ororo sagipakon sabe bengama. Has achun samana ka·ate nina nanggen. Oh, angsu gimaja. Hello. Hello, achu na·an sam man·animan maiba samrang dongama? Bani, na·a chuba sam man·ade ong·ja, da·ora maiki saskenga? Chu angade sabana ma dakenga, skorangba dakpil sa·dika, be·enba ding·a, wakpalnaba sika, diken be·en dakpil an·sengja, achu. Che, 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 che. Da·ororoni sagipa sa saenga kondera. Kobi angaba iakon chanchien kenjok angade dakpile. Angaba iakode man·ja. Ango samachik donggipaba iani samde ong·jawa. Dingtang saha ong·genba ia, da·ororoni sagipaha ong·gen ia. Aro chade knala exam donga, da·o knalo exam sena man·jokode bilsisa bilsisa angade ja·man chakgrikgnok. Na·a sam dongama inesa angade sing·atachim achu. Angaba iakode man·ja. Didi ta·rak kale rang kostachi. Knalon exam ong·enga, ja·man exam sena man·jawa, ja·mande absent ong·gen examni somoio. Hoi hospitalchi on·na nanga ino, da·al namja ong·ode, knalo hospitalchi aino. De, re·angojokde hospitalchi re·anggalbo, da·o manderangni sagipasa saengen bera. Hoi angade ian ong·gen ine kenengaha angade. De, adongnok. Sako aganatun eronga, da·o manderangni sagipa ong·genba ia. An·tang nikengskana ka·atoba mamung ka·dongani kattana, jeba achuna ka·atoba sam man·genkoni ka·ataoba sam dongjana. Knalode ade sam namjaode, exam senaba man·jawaha. Oh, ara, angni ripengskarangna aro achuna aganatna skang Isolosa bi·na nangachim. Achuna batede Isolan sambong an·batachim aro iasa ojarangni ojachim, manderangni mamung dakchakaniko man·jaoba, maikoba Isolsa dakchakaniko on·na man·gipachim. Da·ode angade mamung cholba dongjaha. Isolaniko an·sengpilaniko bi·chana ade angade mamung cholba dongjaha. Aro angade Isolna gualaniko dakaha. Unigimin an·tangni gualaniko Isolo kema bi·na gita man·gen. Ai, sko jria, ang saban. Ayo, ba·rako pinjaoto dakpile ding·a. Angni sko sa·dikarang be·en ding·ara namangjokde. Is, anga exam sena man·a dakode. Is, poraina nanggenok. Maina kusi ong·e katbaengjok? Maina kusi ong·e katbaengjok? O, angade saa namani misa kate roenga. O, maisa saskachim? O, angara mijao saa chake mila dakpile fever man·aba, skorang ding·a aro be·enrangba dakpile ding·bomani min fever man·e saa onara. Angni ripengna call ka·atoba, da·oro uni sagipakonde nirang angko kenjagokata aro atchuna sam man·ana ka·ataoba, sam dongjana ine kenjagokata, minde angade mamungko dakna, chol dongpajemnade, Isolo bi·ora, pringode namaha da·nang unasa angara kusi ong·e kate roengaba. Oe, an·chingde neng·nikani somoiba mandekosa skang am·chenga, indiba chong·motgipa dakchakgipade Isolosachim. Uja angara gimikniko dakchakaniko bi·na skangba angara Isolo bi·na nangachimro dakoba angara Isolo bi·na guala. Oe, an·ching neng·nikani somoiba mandekosa skang am·chenga, indiba an·chingna chong·motgipa dakchakgipade Isolosachim. Uni gimin an·chingara je obosta ong·genchim ong·oba, neng·nikgenchim ong·oba, duku ka·genchim ong·oba, saa jomanirangko man·genchim ong·oba, an·chingara Isolosa bi·chengna gita nanga. Maina uasa an·chingna dakchaken aro mande skakoba uasa gisik on·gen dakchakchina gita. Uni gimin an·chingara neng·nikani somoioba Isolkosa am·chengna gita nanga. Maina uasa chong·motgipa an·chingna dakchakgipa ong·a. Na·a jegita neng·nikgenchim ong·oba Isolsa skang katnapchengbo aro bi·aniko dakchengbo. Uni ja·manosa gnigipa changode mandeni dakchakaniko am·bo. Maina uasa mandena gisik on·gen, nang·ko dakchakchina, nang·ko simsakchina gita. Uni gimin an·chingara je neng·nikani somoioba Isolo bi·anikosa dakchengna gita nanga. Oe, da·ode angaba an·tangan ma·siaha. Maina mandede an·tangni chanchi aro an·tangni uianiko aganagen aro iarangko aganian kenjagokatagen. Uni gimin mandeko am·na skang Isolkosa skanggipa am·chengna gita nanga. Oe, da·ode angaba an·tangan ma·siaha, mijao angaba an·tang samit dongo, ripeng skarangna ka·ataoba. Kenasa kenjagokatmaia. Ja·mande angade an·tang kenemnade, ja·manosa angade Isolo bi·jok, Isolo bi·ora, Isolo bi·tuora, pringora, sko sa·dika, be·en ding·arangba gimikan namaha, daken exam-ba sena man·eaha. Da·ode na·a experience ong·jok aro ma·sijokba, uni gimin pangan an·chingara neng·nikani somoioba Isolkosa am·chengna gita nanga, mandeko am·na skang an·chingara Isolkosa am·chengbo. Mitela. Mana ina nangkuja? Ignok, angaba walengaha. Hai, dakode apsan ina. De, mendera. Hai.